Cov phooj ywg, nej cov no xam xam lub ntuj ceeb tsheej, lub ntiaj teb ceeb tsheej, nej pom zoo li cas? Kuv li ces kuv xav hais tias nyob ntiaj teb no qhov ntuj ceeb tsheej ces yog qhov uas yus nyiam thiab yus xav nrhiav thiab yus xav nyob thiab yog qhov zoo nkauj uas yuav kaj siab. Es ntuj ceeb tsheej ces yus tsis pom, tab sis ntiaj teb ceeb tsheej ces yog qhov yus muaj ob niam txiv yus nyob sib hlub, yus tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, yus me tub me nyuam nyob dhia rwj rhees, yus noj nqaij noj mov los qab, tsis muaj mob pw los tsaug zog, yuav mus txoj kev twg los tau, yuav ua si li cas los tau, yuav mus nrhiav thaj hav zoov twg los yus mus li yus siab nyiam yus siab ntshaw ces nws yog qhov ntawd xwb na. Kuv tus kheej os, nyob rau ntawm nej mas nej yuav nrhiav dab tsi los kav liam, nej yuav pom dab tsi los kav liam, tab sis nyob rau hauv kuv lub siab ces kuv txoj kev zoo siab thiab kuv txoj uas nyob lub ntiaj teb ceeb tsheej ces yog qhov uas no kaj siab ntawd xwb na. Ces kuv hais li no rau nej sawv daws nej paub tias ntawm nyias neeg no nyias muaj nyias siab xav, nyias muaj nyias siab nyiam, ces qhov no ces yog qhov kuv ua thaj ntiaj teb ceeb tsheej no rau kuv vim rau qhov tias peb paub tias peb yuav tsis muaj pom lub ntuj ceeb tsheej, es lub ntiaj teb ceeb tsheej ces thiaj pom ntsuab ntsuab zoo zoo nkauj li no xwb na. Es qhov no yog qhov kuv tsim rau kuv tus kheej es nyob rau ntawm kuv thaj chaw thiab kuv hu kiag lub npe zoo li ntawd xwb, es tus twg yuav xav li cas los nws xav nws, tus twg yuav thuam li cas los nws thuam nws, vim nws txoj kev nyiam, nws txoj kev ntshaw tsis yog kuv txoj na. Ces kuv li ces kuv nyiam li cas ces kuv ua kiag li ntawd rau kuv xwb. Ces ntawm kuv thiab kuv no tus txwj nkawm wb ces ob leeg tuaj ua si li no, nyob li no, caij luv ncig li no, caij luv tag ces los ci nqaij li no nyob ua si, yog tsaus ntuj ces mus tsev xwb. Ces qhov no yog qhov wb qhov kev ntshaw thiab wb qhov kev kaj siab xwb. Wb lub ntiaj teb ceeb tsheej xwb na, tsis yog leej twg lub na. Ces kuv hais rau nej sawv daws li no, hnub no kuv tuaj pem teb ces kuv tuaj pem ci nqaij noj ua si li no, twb yeej no tsawv li no thiab, tab sis cas tshav ntuj nrig li no es cua tuaj ntxuj ntxiag es ua rau nyob kaj siab lug li no. Ces qhov no yog qhov es wb kaj kaj siab wb tuaj ua si li no xwb. Hnub no ces yog Sunday rau hnub 22 lawm na, 22 rau lub 11 hlis lawm na. Ces nyob rau Minnesota Saint Paul no tseem kaj kaj siab li no, ces nyob qhov no yog ntawm Brook Park, Minnesota na, ces nyob rau teb chaws Amelikas os. Ces qhov no yog qhov kuv hu hais tias, kuv hu lub npe hais tias teb chaws Hmoob Ceeb Tsheej, ces teb chaws Hmoob Ceeb Tsheej ces yog lub no na, ces yuav tuaj ua hauj lwm rau ntawm thaj chaw no. Es tom ntej no mus ces kuv yuav thaij update zuj zus rau nej hais tias kuv ua dab tsi thiab dab tsi no na. Lub teb chaws Hmoob Ceeb Tsheej ces yog lub no xwb es nej yuav nrhiav lawm lub ntiaj teb no qhov twg los nej nrhiav nej os. Kuv li ces kuv tuaj txog vaj txog tsev txog Amelikas lawm ces kuv hais tias peb lub teb chaws ces peb tsis muaj chaw mus nrhiav rau qhov twg ntxiv lawm es kuv tsuas nyob rau lub teb chaws no xwb. Es lub teb chaws no thiaj yog kuv lub es kuv thiaj yog citizen, kuv thiaj muaj cai ua li yam uas kuv ua, kuv ua dab tsi los kuv tsis ua txhaum txoj cai es kuv yuav thov raws txoj cai ua li ncaj ncees li teb chaws Amelikas no ces kuv yuav qhov no xwb. Nej yuav mus nrhiav lawm teb chaws twg los yeej mam mus nrhiav rau nej tus kheej na. Peb twb muaj teb muaj chaw rau teb chaws no lawm ces kuv tsis mus nrhiav nrog nej lawm os, es kuv nrhiav tau teb chaws no lawm ces kuv nyob teb chaws no lawm na. Ces hais rau nej paub li no, tuaj zoo li no, tuaj ua si zoo no, caij tej luv no los yus twb txawj tsav txawj mus thiab ces yus yuav xav nyob saud kiag los yus twb nce loo saud tsav tiaj ntees lawm thiab ces qhov no ces yog yus txoj kev kaj siab, txoj kev ntshaw, txoj kev nyiam rau yus tus kheej lawm ces yus muaj li yus muaj no xwb es txaus siab rau yus txoj kev muaj, txhob ntshaw luag tej txoj kev muaj, ho yus txoj kev muaj li cas ces yus yuav li ntawd xwb os cov phooj ywg. Nyob zoo nej na.